Wait, you wey be my own brother. And you. You dey come dey worry my girl for house. Open your mouth talk say I wan sleep with her. Na the story wey dem tell me. See, if dem go fit swear for my presence, make dem swear say I don dey date you for the past 2 years before you even know this man. Eh? I don dey date you for the past 2 years before you even know this man. Eh, na we don leave each other now. So na your Meaning wetin? Well done. You're the one that called me. Yeah, Mr. Peter. Yes. Hello, Blessing. My love. Sweetheart. Please, is it because of her you had to call? Yeah, I called you because of her. As you can see, she's here with me now. My love. Mr. Man, woman wey you dey call my love, sweetheart, no dey even answer you. You still dey call her sweetheart, my love. Is she your love? Yes, she's my love. How? Una dey date? She will explain. Are you guys dating? Yes, we are dating. Which one be you are dating? Una dey date? No, me and you, na your brother I dey date one. Which brother? Na your brother. You don start this thing again, eh? Abeg, na your brother I dey date. Mr. Man, Mr. Man, stop this, stop this. I don already hear about. I don already hear about everything. Hear about wetin? I don already hear about everything, Mr. Man. See person wey me I wan marry. No, no. You call me here to come insult me or wetin? See person wey me I wan marry. You wan marry your brother girlfriend? Which brother girlfriend? This same girl, no be your brother she dey date? Which brother girlfriend? Okay. The same girlfriend wey be say, wait, Ben. I don't understand. Ben. Ben. Okay, in there around. Wait, where Ben go? Ben, come outside. Come. Okay. Okay, young man. So you kukuma bring this man come outside because of say. You dey call me this man. Me wey be your senior brother, your elder brother, now dey call this man. You bring this man come outside. I don turn to this man for your front. Because of this lady. You don turn to, so. Mr. Man, Peter. Na the mind wey you get wey you call me this man, na im make you dey worry my girl, abi? If this man na brother, eh? See, if you say dem go fit change me from a lineage, eh? I fit change. I swear to God, this man no be brother. You. Which kind, why you dey? This man no be brother. You see wetin I bin dey tell you before? Sweetheart. My love. I no be your sweetheart, na your brother. You wey offend your brother, na you dey go say you wan comot yourself. How I take offend my brother? No be you dey go say you wan sleep with him girlfriend. See him girlfriend here. So na this kind mind you get for me. She come meet me complain. You wey be my own brother. And you even get mind, you dey carry cutlass dey pursue am. Wait, you wey be my own brother. And you. You dey come dey worry my girl for house. Open your mouth talk say I wan sleep with her. Na the story wey dem tell me. See, if dem go fit swear for my presence, make dem swear say I don dey date you for the past 2 years before you even know this man. Eh? I don dey date you for the past 2 years before you even know this man. Eh, na we don leave each other now. So na your Meaning wetin? Now you come talk say. You don go meet Now you come open your mouth talk say I dey come beg you. So you, elder brother, you no fear me. Excuse me, excuse me, excuse me. I for cut you yesterday. Excuse me, excuse me. I for cut you yesterday. He say, now you are telling me say you are dating this my woman for how many years? You no know. Who you know? You no know say I been date her for the past 2 years. Who you dey? Don tell me say you with this girl don live for so many years. I been dey home. Mr. Man, e be like una think say na Hollywood. Abi na Hollywood una dey act for this place. Wetin dey worry two of una? So wait, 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 wait. Mr. Ben, Mr. Ben, e be like you wan dey act like say you be Ben 10. This man here, he just talk something. I no dey hear, I no understand that thing when you. Wetin he talk? He say he and this your girlfriend be dey date for 2 years. No, no be my girl, na another person, no be this one. And you be talk say we be don break up. He no tell me. I lie. You no lie, but we Oh, thank you. He no tell me. You don leave each other. So me, I no lie, abi? So wait, wait, wait. Okay, okay, ma ask one question. Now, you mean say woman only I wan forgive you. Wait, you mean say woman wey you don date for 2 years? Person wey me I catch the two of them. Wait, na excuse me. See, instead of my woman wey me and am dey to apologize to me, eh? For how many years you abandon her? For how many years? Now wait, you say na 2 years. For how many years? You no tell me. This thing wey this man dey talk na true abi na lie? Na truth. Na truth. Na true abi? Him catch two of una on top bed. Instead of you to apologize to me, no. You follow am waka comot. Say na him wey in love. I still endure am, endure am. Say okay, make I come still dey beg her say abeg, oya come back. No. You remain, bros. If you remain 3 weeks, ask her no lie. Make I go pay for her head before this thing happen. Before this your brother. This one now so don claim say him don get wife to marry. I swear Na my love. If I no cut you this now, I go do you something wey be say you go fear me. See, I will arrest you. You go fear me. I will arrest you. You go fear me. I will arrest you. Wait, wait, You go fear me. I will arrest you. No worry yourself. Which one be you go fear me? I go arrest you. You go fear me. I will arrest you because you be my junior. I will arrest you. Muna calm down. Muna calm down. I will arrest you. Wetin dey happen for here? Mr. Man. Wait, wait, wait. Which one be I will arrest you? You go arrest me, abi? I will arrest you, my junior brother. I will arrest you. Wait, where you wan arrest am go? I will arrest you. Wetin this your junior brother dey talk? Oga, if na you, Oga, if na you talk true, you go happy. Wait. I will arrest you. I don hear wetin you just. You say you go cut me. I wan just confirm. You go cut me. Mr. Man, wait. I will arrest you. Oga, you say arrest, arrest, arrest. Which one be arrest? You hear the matter. Calm down. Say you go cut me. Listen to me. No worry yourself. Listen to me. Let us listen to ourselves. Wetin this your brother talk now na say him catch two of una dey cheat, dey wipe on top bed. Wait, him catch una abi him no catch una? Normally, he catch us. He catch us. Normally, me I catch you. But you know me say na him girlfriend. Their two don leave each other for so many years. Wait, una bin still dey date before you catch dem, abi una don dey? Dem no dey again. Dem no dey. Dem no dey. Ask my woman. Ask my woman. Dem no dey again. More than 2 years. We no still dey. We no dey again. We don dey. Dem no dey again before I date her. Dem no dey again. For how many years? For 2 years. Una bin no dey again. Yes. For 2 years, dem no dey again. So because of say your junior brother don break up with him girlfriend, you run go catch, go wipe her. Congratulations. Eh? I like her. Fulfilment. Shey you don happy? I like her. You like her. Next week, next week I wan pay her head. So why? Okay, okay. So why are you coming back? Eh? Since you say, then now they talk say una be don already break up before they start to dey do their. Ah, why can't you leave me alone? So why you gonna come back? Oga. Why can't you leave me alone? Why you gonna come back? If this particular matter, na you e happen to, talk true for your kolokoro eye, you go gree to see say your brother in a space of small time wey be say we no dey together. That means say before we been dey sef, you been dey do am before now. That means for how long? For how long una be don break up before you catch them? E never reach better 6 months. Him dey shout years, years, years. Him dey lie. E no reach better 6 months. Oya, ask my woman. Ask my woman that we never reach years wey dem depart. Ask her which kind mode. Well, I mean, but wait, Oga, wait, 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 Oga, why? Okay, see, this thing wey be say you just do, e just dey very obvious say you get bad intention. No. Because you and this your girlfriend, una come complain matter give me. Una no complain everything. Una no even tell me the story about say. Dem no tell you say me I been dey there before, but dem lie for you, tell you say I dey come beg her. For years dem don leave each other. So because of, okay, oya, how did you even do it? How did you get the audacity to date a girl that your brother has dated before? Na you get luck pass. Your brother don break up with this girl, but you insist, you still push say that this girl that you go date. So wetin you see in her wey be say you go date her, where you know fully well say your brother still dey in love with her? You see one thing about this life, about woman, eh? It's a very, very bad thing when a man dey cheat on woman when he have a wife for house. You understand? This my brother here, eh? Na ashawo na him be. Ashawo na this my brother be. As in, I no dey understand again. Na she tell you this one. Yeah, wait first. I carry my, no be say na she tell me. Na me and you grow up for house from small. So me, I be ashawo. You be ashawo. So this my brother. Na ashawo life concern you. Wait, wait. This my brother wey dey here. Na ashawo life concern you. Today you go carry. Na ashawo life concern you. See, you be ashawo. Na ashawo life concern you. You see wetin dey talk? This my brother wey dey na ashawo. No worry yourself. Even one day or two wey never break up. You see, tomorrow you go bring another one come. Tomorrow Edith go come. E concern you. Janet go come. Okay, because of that one, you use that opportunity to carry her, abi? Okay, so na because of that one na make you come date the girl intentionally. They are two don depart. Before I like this girl. But you like this girl, like you like her genuinely before you date her. I like her very well. But Mr. Man, your brother dey talk say two of them be don depart, like two of una be don depart. They don depart. Oga. And this girl like me the way wey be say I follow her dey, I no fit cheat on him. Wait. Since we meet am there, I never even call one person. Me, I never talk. I never even call one person say, "Girl, I like you," minus she. I never do am. She needs peace for her life, and I need to give her peace. So you, no be my brother wey dey here every day carry, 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 carry. So you dey, you wan kill this girl because you wan kill this girl because before you age. No, no, the fact say you wan settle down with one woman no mean say make you condemn another man. I no dey condemn am, na my own brother. Na your own brother na you dey condemn like this. I no dey condemn am because wetin he do, I no like am. Blessing, Blessing, you, Blessing, you wey dey here, open your mouth. Tell me say na so e don be, abi? No problem. Oga, Oga, no, you don carry me come here to embarrass me, abi? No now. You don embarrass me finish now. Listen to me. Can you, thank you, can you at least listen to me? Because say me I be know say this human being dey here, I for no come here. No, no, Oga, come. Me, I for no come here. Can you at least listen to me? Listen to you, to listen to me, because with the matter wey I hear, make him carry am go now, but make him make sure say me I go do am something. Listen to me now. Which one? Why you go talk for this comment? I will arrest you. I go do am something. I will arrest you. See, can you listen to me? I will arrest you. Can the both of you listen to me? See, two of una na brothers. Una no suppose to dey fight because of woman. Which brother? Mr. Man, which kind, which one? You can't change that thing. Which brother? You wan change the fight? Elder brother wey because of woman. Okay, that means say if dem leave am, He go fit poison me. I no go fit kill you. Which one be poison you? Wait, calm down. If you pay loyal to your senior, I will not do you anything. But if you say you stubborn, I will arrest you. Mr. Man. You arrest me. See, you suppose know where your brother dey act from. And Mr. Man, I know where you dey act from. You dey act from the fact say you still love this girl, but una don break up. That is the main point. You break up with this girl before your brother start date am. So you no suppose to dey come back. Now, normally, I know say that hatred, abi na envy, abi I wan use put am sef, still dey inside you. Based on say your brother go date girl wey you bin dey date before. I go dey the same house, him go marry this girl, come keep for the same house wey be say me I dey, abi? You go gats just For the same family, abi? You go gats just I told you, I told you. Normally, this girl wey you break up with, another man for marry her. For another family now. No, na okay, no be inside this family. One thing I wan just allow you make you understand be say, see, you be strong man. You see the way you dey very agile. I even told him that, yeah. Many girls outside go dey outside. I don beg am, I say, Oga, there's no many girls apart from this one wey be say dey here. Why you wan date girl wey be say you don break up? See the way the girl even dey, she just dey quiet. E no go happen. You na because of you, these two brothers. E no go happen, eh. So e be like you dey very happy say these two brothers dey fight because of you. I no dey happy o. You no dey happy. Okay, you no dey happy. Okay, now. You no dey happy. Okay, now when she see, he say make I leave am for am. So I ask Blessing say, among our two, who she like pass, who she like na present am. If he say na my brother, I will leave am. God. If he say na me, I will leave am. Make he leave am for me. Oya, talk now. Ask am o. You say? You say wetin? I like your brother. Okay o. You like my brother? We shall see. No, na which one be we shall see? She can't see anything. We shall see. Mr. Man, you are a grown up. Last last, we shall see. As far as I'm concerned. No problem. As far as I'm concerned. No, na this thing wey you wan do. No, Oga. You open your mouth today for public after they don embarrass me. You talk say like my brother. We shall see. You do not see anything. No, no, no. This, that's why they talk na threat. You do not see anything. Na threat na you don dey send. You wan do her something. Oga, make I dey go na, abeg. No, no, no. You no go just go like that. You wan do her something. Nothing, nothing I wan do am. See, my advice for you be say, nothing I wan do am. My advice for you be say, just take and say this girl. You no go fit force. Make I, make I get wetin I be tell you before. Oya, listen. You get wetin I be, this one wey I wan talk now. Life no be competition. You no dey go compete with your brother. Now ask am. Okay, as e don be like this now, I tell am say, oya, see, since wey be my younger brother, oya go find another woman, eh, to make peace reign. As your, listen na, as your elder brother, I say I will do everything, both our dad, everything na me go pay. He say no. I never try. I beg you. If you know say you get money to pay, leave this one for me, go pay your own now. See, abeg na. E dey clear say you still love this man. Why you? Abeg na. And I will use, for you. Wait, how una even use break up? How una use break up? If na so you love her reach. Na carry carry na carry carry na spoil the thing. You no dey go talk that kind thing. Na carry carry. I no dey like the fact say you dey condemn your brother. This is tomorrow. Yeah, favour today. So you now you be angel o. No, you be saint. Na Reverend Father na. See Reverend Father stand there na, abi? Reverend Father wey no fear younger brother. I no dey do this thing. Come dey go carry. You don marry this girl. Two of una don marry. Okay. Next week na be our marriage. Next week na be our marriage, but una don dey wipe. Una never marry, una don dey wipe. And you do like say na you If you like, if I tell am make you follow me, if you like make you come. If you like make you no follow me as a brother. At least this girl, you no even come. Me wey be say I don talk say. But before you start Me wey be say I don talk say the day of my marriage, na him go dey for the drink side. Stop that thing. Stop that talk wey you dey talk. You sef, you use wrong approach date this girl. Before you start date this girl, you come meet your brother, ask am about the girl. Girl wey be say your brother be dey date, they come break up. You no even ask. You no even ask any questions. See, they don break up more than 1 year. Before you start dating. Yeah, they don break up. There's no justification to that. Woman wey you don break up for 1 year. You suppose consult am first. Okay, make the girl just dey the. Ah. You suppose consult your brother na wetin I wan try tell you. At least the person wey be dey date this girl before dey very close to you. Una be brothers. You suppose ask am say, how far? See this girl, see my mind dey or something something. Nothing like that. You just dey date the girl. Bro, see, this man get bad plan for mind, but no problem. I no get bad. God knows I no get bad plan for you. My own be say, my own for you be say, just go find another woman. Ah. Just go find another woman. For woman to look you in the face, tell you say she no like you, say another man. She even points the guy. Na make I say You no go force am, no force am, and no fight. See, no fight. If na he say na I wan dey for your presence. Listen, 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 listen. Brother, no vex, carry go. Sister, carry go. See, I know my brother. My mind don comot there. Tell am why. I don understand say woman wey go fit open mind. Me and you don dey 2 years. You open your mouth for public, tell me say na that person you like. I don leave. No, if you dey tell me, call me another person, that is a wrong way. I dey very happy say you don decide to choose peace. My mind don calm down. No problem. See, no fight your brother for this matter. No wahala. See, just do like say nothing happen. Nothing happen. Nothing happen. Nothing happen. Because all those, ah, why? Nothing happen. Abeg, eh. Nothing happen, sir. Just see, by God grace, God go give you another woman. See, man. See, thank you, man, I tell you one thing. You see this my brother? Huh? No talk anything about am again. Shey you hear wetin he just talk? He don give you go ahead. No, I know who he be. This one wey dey talk for your front, he can do anything. Na make I no go ever gree wetin he talk now. Well, the thing wey dey talk for here, I no gree because I know am. Because actually, when una come, I fit arrest am. As I dey comot, I dey see. I go arrest am before he go do wetin dey im mind. I know my brother. Mr. Man, next time, I know, though sha, I pray make una marry, make una end up together. Next week, we do our marriage. You dey hear me? Eh? You wan date girl wey you know say the girl be dey date your brother before. You no consult your brother, you no ask your brother question, you no tell am your intention. You just go date the girl and you expect your brother to be happy with you. Ah, you sef no dey go like say you no dey at fault. You dey at fault in your own side. See, I beg am. And you see this girl sef, you just come talk like say you be chameleon. You come talk one side of the story. You no talk. Stop it! No call my woman chameleon. Stop it! Stop it! Hey God, you wan fight me o? Oya, sorry o, sorry. No call my woman chameleon. You are not a chameleon. You are not a chameleon. I no know, but you sef, you act like chameleon for this place.